Durante estos días es probable que vuestro perro también esté irritable, como lo podéis estar vosotros mismos. A ellos también les afecta esta situación. Si en algún momento os enseña los dientes, os gruñe o pasa algún conflicto de estas características, por favor, no os enfrentéis a él. Lo mejor que podéis hacer es evitar la situación por completo. Intentad no enfrentaros a él.